Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Нарҭаа ран лашәа. Ашьжьымҭан даныҩагыла Саҭанеи Гәашьа, зқьы-уаса ирықәҵыз аласа Саҭанеи Гәашьа, ларма напы иаакәлыршеит Саҭанеи Гәашьа. Лышьхәала днагәҭасын Саҭанеи Гәашьа, шәҟьантаз дук лыҵлырҟәыҿын Саҭанеи Гәашьа, дардӷәыс иааҟалҵеит Саҭанеи Гәашьа. Хацаӷь дук ҩыҵлырԥан Саҭанеи Гәашьа, нацәхыԥла днагәҭасын Саҭанеи Гәашьа, агәҭа аакылылҵәан Саҭанеи Гәашьа, дардхас иныҟалҵеит Саҭанеи Гәашьа. Гәыԥшҳәыџьҳәа дхахо Саҭанеи Гәашьа, аҽыҩҳәа дақәԥало Саҭанеи Гәашьа, Бзыԥ аԥшаҳәа днавалеит Саҭанеи Гәашьа, ахәылԥаз данаагәарла Саҭанеи Гәашьа, зқьы-ласаха ирылҵыз Саҭанеи Гәашьа, аҳа ҷышь еилырга Саҭанеи Гәашьа, хазы-хазы иххаха Саҭанеи Гәашьа, агәараҭа дааҭалт Саҭанеи Гәашьа, адырҩаҽны анааша Саҭанеи Гәашьа, иҳа ихәа иԥснылҵеит Саҭанеи Гәашьа, аҟьеҩҳәа дасуа Саҭанеи Гәашьа, адыхҳәа даҿасуа Саҭанеи Гәашьа, дгьыли жәҩани ирдыдуа Саҭанеи Гәашьа, асырҭы даҿатәеит Саҭанеи Гәашьа. Амра алҭашәамҭаз Саҭанеи Гәашьа, иалҵыз абас зны Саҭанеи Гәашьа, асырҭы иаҿылхын Саҭанеи Гәашьа, еиқәырҽы инықәылҵеит Саҭанеи Гәашьа, адырхаҽны анааша, Саҭанеи Гәашьа, амыркатыл аашьҭылхын Саҭанеи Гәашьа, асара аӡахра дналагеит Саҭанеи Гәашьа, амла ҵлашәарак ишыҟаз Саҭанеи Гәашьа, лыҷкәынцәа рызҩынҩча Саҭанеи Гәашьа, иӡахы иуанҭа инықәылҵеит Саҭанеи Гәашьа, амра аӡы инӡаалоны Саҭанеи Гәашьа, лԥацәа ишьҭагыла Саҭанеи Гәашьа, хьыӡрацарантә ихынҳәы Саҭанеи Гәашьа, ахьӡ-аԥша рыма Саҭанеи Гәашьа рашҭа ду иааҭалеит. Саҭанеи Гәашьа лнапы ргьежьуа днарԥылан, Саҭанеи Гәашьа дырԥызан иҩналгалан, Саҭанеи Гәашьа аӡәаӡәала налыргылан, Саҭанеи Гәашьа рымаҭәақәа наршәылҵеит, Саҭанеи Гәашьа, иҟалозма рцәа иақәымшәар, Саҭанеи Гәашьа, ирықәымкәа илӡахыз Саҭанеи Гәашьа, акәымзцәа алаӷырӡ ҩыча Саҭанеи Гәашьа, рызынмаҭәа анеилалҳәа, Саҭанеи Гәашьа, адруҳәа иааицықәлан Саҭанеи Гәашьа, аҿықәҳәа ишьацәхыртәуа Саҭанеи Гәашьа, рангьы даргьы еицыкәашеит Саҭанеи Гәашьа, рангьы даргьы еицыкәашеит Саҭанеи Гәашьа. Алакә, аҳ ажәабжьқәа дышразҵаауаз. Дыҟан ажәытәан аҳак, итәылаҿы аҳас дрыман имацара. Зны ари аҳ иҭаххеит ажәытә жәабжь бзиақәак иаҳарцы, игәҿыӷьра алихигарц. Иара изқәикуаз наигӡар акәын уеизгьы. Зны аҳ дрыԥхьан еизигеит инапаҵаҟа инхоз ажәлар хәыҷла-дула зегьы. Ажәабжь бзиак ахаҵара злоу, ашьха ныҟәареи ага ныҟәареи ахҳәааны исазҳәо, ҳамҭа бзиак исҭоит ҳәа реиҳәеит. Уи ашьҭахь ажәлар неихәаԥшы-ааихәаԥшуа, еилаӡырҩуа аанхеит ԥыҭраамҭак. Аҵыхәтәан ҭаҳмадак даагылан ус иҳәеит: Аҳ, ухаҵкы сцеит, азин суҭозар, ашьха ныҟәарала сзыниахьоу ажәабжьк уасҳәауан. Иҳәа, иҳәеит аҳ. Сара сыхьчан, арахә срыцын, ааԥынык асы рахә сыманы ашьха скылсит, аха сара ахьчара дук џьабаа сдырбомызт, еиҳарак сшәарыцауан. Ҽнак ашарԥазы сҩагылан, саԥсуа шәақь аҭыҳәҭа измамыз ашьҭахь сҟашҭаҭла азна ахы иахәшәы исыманы, слабашьа ду аасыҵыр сшәарыцара ҳәа ашьха цәҳәыра снаҿалт. Даара акыр сныҟәахьан, амрагьы нҭагьалеит. Сааԥсан, ахраҿ хаҳәык снықәтәеит, суапа сыбӷа инаҵаҵан сынкыдиаалеит, сшәақь сшьамхыбжьы ныбжьаргыланы сылацәа нҭааит, аха иаразнак сцәырҳан сааҿыхеит. Снаԥшы-ааԥшит, ажәҩан ахь сшыԥшуаз акәымкәа, уама дук ԥырны ишаауаз збеит. Изакәызеишь ҳәа сшыԥшуаз акәымкәа, иббаӡа ишааиуаз агәаԥҳа аҽаасықәнажьын, сшәақьгьы суапагьы саргьы ҳааидкылан, ҟыт смырҳәакәа саашьҭыхын, саман иԥырны жәҩангәыла идәықәлеит. Ицоит иаанымгылаӡакәаны, ашьхақәа акакала срыхганы сагоит. Ус-ус мацара быжь-шьхак срыхганы саманы ишнеиуаз акәымкәа, хра дук ҳаракык аҿы саманы илатәеит. Уаҟа шьаҟьасҭаны иҟан абас шҭак аҟара. Уаҟа снышьҭанаҵын, иара наскьан аҽырбабаны хаҳә дук иаақәтәеит сара сахь иааԥшуа, саргьы сааԥсаны, насгьы сшәаны сышьҭоуп. Ашьшьыҳәа сышьҭахьҟа санынаԥш, ауаа рыбаҩқәа еиҟәаҟәа икажьны избеит. Саргьы уаҟа снацнаҵоит убои ҳәа сгәы иаанагеит, аха исылшоз. Аха хәыҷык аварахь иарҵәирма ашьҭахьҟа уеизгьы араҟа саџьал ыҟоуп, сақәшәеит, иԥыскуазеи, сеихсып ҳәа сҽазыҟаҵан сиан иара уаҟа сахьышьҭанаҵаз аҭыԥ аҿы. Ус акәымкәа, иара аҽааршәшәан, маҷк аҟара ашьҭахь инхьаԥшит. Убри аамҭаз саԥсуа шәақь снапы инықәырсны, агәышԥы иарбаны аҿынасырхеит апҟеиҳәа. Мыц зымҳәоз, сшәақь хәыҷ ахы шиашаз инеит иахьасырбаз, иақәшәеит изгарыз, иара уаҵәҟьа аҽааиҵнахит. Саргьы, оҳ, гәышьа сҳәеит, сыԥсы аасшьеит. Нас сдәықәлеит зынӡаск, уаҩы дахьынамышьҭуаз акәын, иаакәыршан ихаҳәцаран, аӡыхь иҵәҵәа илеиуан. Уахьаӡыԥшыло ицырцыруа ула хнакуа иҟан, уаҩԥс дахәомызт уантә иалбаара. Нас ус сҳасабит абни исшьыз ацәа хыхны, исхарԥаны сԥырны сцап ҳәа. Снеин ашьшьыҳәа сшәақь сыма снахагылт ауаҩы дызфоз. Сшәақь аԥынҵа нацсыргылан, снагәҭас-аагәҭасит, маҷк аҟара аԥсы ҭазар дырҩегьых игылар сафоит ҳәа сшәаны, аха ишԥсра иԥсхьан. Иаразнакала саҳәызба аашьҭԥаан, сласны али-ԥси рыбжьара ацәа хысхит. Иааиҵыхын, амра инцәысҵан иааԥшшеит, нас иласхарԥан сҩышьҭыԥеит, аха сзымԥрит. Иаразнакала саалаган, ахаҳә ҳаракқәа снарықәгыланы снапқәа ааиҵысхит. Ани исшьыз ацәа шысхарԥаз сынкаԥо мацара хәыҷык аҟара сазыманшәалахеит. Нас иҵегь иахьыҳаракыз амахәқәа срықәгылан, сыԥан сҭало мацара исҵеит аԥырра ҳәа уҳәаратәы. Хәаха-хәымш рышьҭахь сацәымшәаратә еиԥш аԥырра анысҵа, ҽнак шьыжьымҭан исыхьлакгьы исыхьыз сҳәан, исшьыз ацәа ласхарԥа сымҵәыҩақәа ааиҵыхын, ахра хықәцәан срықәгыланы хлаҵы сынҭалеит. Сыԥсы ҩеин сҟырҟы инкылагылт, аха сыԥсы ааивызган, сымҵәыжәҩақәа ҟьо аҳауа салан, ҩаха-ҩымш сԥыруан. Аҵыхәтәан қыҭак аҿы ҵаҟа адгьыл аҟны сылкаҳаит. Акыраамҭагь сзымгылт, аха сыԥсы анааивызгаз сҩагылт, машәыршәа смыхькәа, сеибгаӡа, исхарԥазгьы аасхысгәышьан, сдәықәлеит аҩныҟа. Адырҩаҽны шьыжьымҭан еиԥш аҩны сааит. Егьи сара санырымба, сҭаацәа дҭахагәышьеит рҳәан, аҵәыуара ҟарҵеит, сырҵәыуеит, сырхьит, сырџьабеит, сагьырхашҭхьан ауп сшааиз. Сара сеибганы санырба, сҭаацәа ласны ачара иҵыхны ируит. Аԥсраан изырҳәаз зегьы адырра рырҭеит, еизеит ауацәа, агәылацәа зегьы, џьаракыр, џьара аӡәыр дҳамазар. Сара абыржәы сахьубо сыҟоуп, иҳәеит аҭаҳмада амыҟәбабара зхызгаз. Уи даналга ашьҭахь дырҩегь дҩагылт даҽаӡәы. Борис Гәыргәлиа, ажәеинраалақәа, Ашьамхәыҷ адура. Иҟаӡам, избом даҽа тәылак, акалҭаҿ абас аԥсара, сыԥсадгьыл са сыԥсынтәыла уаҵәуп изыхшаз амзара. Адунеи аҿы имаҷхап амшынгьы, абреиԥш агәы хьҭамгыло ҭра, имаҷхап ажәҩан ишьылгьы изқьабзу асадгьыл азхьра. Имаҷхап асадгьыл имаҷу, абас еиԥш абеиара змоу, абас еиԥш зыжәларгьы маҷу, зқьышықәсала хьӡыла икәабоу. Имаҷын ари аԥсуа дгьыл ихылҵуаз, змаҟа ыртлан ҭынч ииуаз, згәы каршәын амца еиқәызҵоз, згәы каршәын аҽага зҟьауаз. Избанзар, ишәарҭан агара, абаагәара агәҭангьы ианҵысуаз, аӷа цәгьа ибар еимга-еимцарак, ҳаԥсҭазаара мҵарц дымцауаз, араҟа амшын еиқәа ируаз, ишымшыныз агәаҟра зҿашьуаз, аҵеицәа маҷхон ишԥаруаз, аҵеицәа шьамдгьыл иахшаз. Ус реиуоуп азар адгьыл ихылҵыз, шәцәаныррак сызцәырҵуеит иахьа, сдыргәаҟуеит араҟа са исцәыӡыз, сдыргәырӷьеит исоуз ҩаԥхьа, абар иахьа сыгаҿа иазноу агәырӷьара амшын ацәқәырԥа, сыгәҭыхақәеи сгәырӷьареи лаӡәӡәо салоуп ашьамхәыҷ аԥа, абри адгьыл еиҵеиу наӡаӡа, сшьамхәыҷ адура еиқәырха, ашьамхәыҷ, ашьамхәыҷ збахьада, адунеи зегь шьамк аназха. Сыдгьыл чашәра сыԥхӡы рҩашха, ианықәшәа иҽеизар аҽаҩра, сырҩаш ҭрысқәа иалҟьаз ашьха, ргәеисра ныҩуеит са сҿара, суарҳал иаҵәа сымшын каршәра, гәазырҳагоуп есымша, амза хьшәашәа, аӡамҩа ужәра, хнатәуеит сымчра са сылша, икеикеиуа сыжәҩан цқьазар, ихтызар сышьхақәа рлакҭа, сымш еилгазар, сыҵх цәцазар, насыԥ ҭыԥуп сыҩнаҭа, ицаҳәцаҳәа гәын сызҭала, сда ианҭахәмар ашьаԥха, сҩыза гәакьа сашҭа уҭала, са саԥшәымоуп сгәаҵаԥха. Абар ишәҭит абҳәаса, сара сымӡырха наӡараҿ, ашьац иажәлеит ауаса, иҭнагеит аҳәысгьы аӡара, абар ишәҭит абҳәаса, нахьхьи џьара адәы ссакара, атрактор ықәлеит иҿҟьаса, акәыкәу ҿнаҭит аккарахьтә, абар ишәҭит абҳәаса, ауҭраҟны анышә гәӡараҿ тамачан гәаӷьқәак каԥсан, уажә иччарцоуп рыԥсҭазара, абар ишәҭит абҳәаса, амрахәага гәыҟаҵага, ахәыҷқәа цәуп еицырԥсса, ашьхыц амҩа ашәҭ иазнагоуп, абар ишәҭит абҳәаса, ирлас-ырлас аԥсабара аҽаӡәӡәоит алаӷырӡ каԥса, уи иарҿыцуеит амч алшара, абар ишәҭит абҳәаса, иӷәӷәахеит ргәырӷьаччара, ашацкыраз аԥса, асабша мҽыша уеизгьы ичароуп, абар ишәҭит абҳәаса, адгьыл ианырит аԥхарра, аҿа дәықәлеит итәырԥсан, нап адыркит зегь анхара, абар ишәҭит абҳәаса. Аҷараҿы инхо аԥсуаа мҳаџьырцәа рҭоурых. Иахьазы Аҷараҿы инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара 2000-ҩык иреиҳауп, рыбжеиҳарак иԥсылманцәоуп. Аҷараҿы урҭ 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжа инаркны инхоит. Ишыжәдыруа еиԥш, усҟан Аҷара Османтәи аимпериа хәҭакны иҟан. Уи аамҭа инаркны, Урыстәыла аҳратә мчра иахьеибашьуаз азы, Аԥсны мчыла еиқәырцаз аԥсуаа Баҭыми уи изааигәоу ақыҭақәеи рҿы еицынхоит. Арҭ ахҭысқәа усҟан, 1867 шықәсазоуп ианалагаз. Еицырдыруа аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩы Георги Ӡиӡариа ишиҩуаз еиԥш, аԥсуаа Урыстәыла аимпериа иалаз егьырҭ амилаҭқәа ирывагыланы аурыс ҳәынҭқар иҿагылеит. Уи иахҟьаны аԥсуаа рыхәҭак мчыла Аԥсны иалганы Ҭырқәтәыла ашҟа ирышьҭит. Урҭ имҳаџьырцәахеит. Аԥсны иаанхаз аԥсуаагьы аразҟы цәгьа рықәшәеит. 1867 шықәсазы Тифлис иҭрыжьуаз агазеҭ «Кавказ» арратә аӡбарҭа иаднакылаз аӡбара ианылеит. Ханашуа Калгьи Кәычал-иԥеи Казилбек Марганиеи аԥсра рықәырҵан иршьит. Аурыс ҳәынҭқар иахьиҿагылаз иахҟьаны 30-ҩык аԥсуаа Симбирҟа иқәырцеит. Урҭ ирылан Ԥсхәы аҭауад Зосҳан Џьалаҟан-иԥа Маршьани Талахь Есхаки Кәаӡаа. Аԥсны иҟалаз абџьар шьҭыхра аԥсуаа иреиӷьыз ахаҭарнакцәа иалаӡеит. Шьмаф Марганиа, Тыгә Аимхаа, Тапагә Чызбук-иԥа, Зафас Чанба, Заурбег Ӡаԥшь-иԥа, убас егьырҭгьы. 1866 шықәсазы Ставропольтәи абахҭахь аԥсуаа абџьаршьҭыхра ихадаз алахәыҩцәа Цебельдатәи аҭауад Шаренбеи Амаршьани 100 шықәса зхыҵуаз Кьагәа Хаџьбеи инаргеит. Кьагәа Кәыҷба иакәын 1859 шықәсазы аҭауад Михаил Шервашиӡе дицны Петербург аҿы Николаи Актәи иԥылаз. Усҟан аурыс ҳәынҭқар урҭ қәнагарала дырԥылеит, аха ԥыҭраамҭак ашьҭахь Ставропольтәи абахҭа иҭеикит. Уа абахҭаҿоуп Кьагәа Кәыҷба амхаџьырра шыҟалаз иахьеиликаа. Ҩымз рыҩныҵҟа 20 000 аԥсуаа имҳаџьырцәахеит. Аԥсны Дальтәи Аԥсҭеи Цебельдеи зынӡаскгьы иҭацәхеит. Урыстәыла аҳәынҭқарра амчра аҳаҭарнакцәа Аԥсны аԥсуаа абунтыҩцәа рыда ирҭахын. 1866 шықәса цәыббразы ирыдыркылаз аӡбарала 2000 аԥсуаа аҭаацәарақәа Урыстәылаҟа иқәырцарц акәын, аха аԥсуаа ҽа ӡбарак рыдыркылеит. Зқьҩыла аԥсуаа амҳаџьырцәа амзаҿа тәылахь ахыҵра еиӷьыршьеит. Уи инаркны арҭ ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа рымԥсахӡеит. Аҷара Қырҭтәыла атерриториахь ианыхынҳәы аамышьҭахь, амҳаџьырцәа рыхәҭак ҳаԥсадгьыл ахь ихынҳәит, аха рыбжеиҳарак анкьеиԥш Аҷараҿы иаанхеит. Урҭи уаатәи анхаҩцәеи хәыҷы-ҷыла еилалеит. Уажәазы Аҷараҿы инхо аԥсуаа азеиԥш нхаҩцәа ирылукааратәы иҟам. Рыбжеиҳарак аҭоурых рыԥсадгьыл аҿы аимадарақәагьы рцәыӡит. Аԥсшәа зҳәогьы дмаҷуп. Ҳбызшәа зхамышҭыз бжеиҳарала аиҳабацәа роуп. Аха гәахәарыла иаҳҳәарц иҳалшо акоуп. Аҷараҿы инхо аԥсуаа мҳаџьырцәа рхылҵцәа рыжәлақәа згәыдурала иныҟәыргоит. Ара уажәы Аԥсны иуԥыхьамшәо аԥсуаа жәытә жәлақәа ихьчахеит. Ҟаитанба, Карақьаџьба, Қьҭасба, Кьалба, Ҷынҷба, Џьынџьба, арҭ ажәлақәа рхаҭарнакцәа иахьа ԥсышәала изымцәажәозаргьы, рхәыҷқәа ԥсуаҵас ирааӡоит. რადიო ჰარა ეთერში გადის ორშაბათს, სამშაბათს, ოთხშაბათსა და პარასკევს 19 საათზე. გვისმინეთ ჩვენ.